cả nương tâm cả gầy cả nhìn nè tâm khởi phản mong là một trong việc luôn mày ta tan đi Ta tặng cho tao mời. mày chứ Vậy là gì? Giang cô. mày chứ Chang nung bol rujuwa pa samung khanya rung tong halasa beri male ridara ridi aru ridara aru ridi Nyanyi aha nyanyi Sabar. nyanyi nyanyi cúp TV này chung TV advertisement này vô Ninh tâm này Ninh ang khana thang sinai Ninh tata mày yêu tin theo xe đi tata ang thana này kha nó có xe đi băng man tini tao vợ gari nãy sinh tổng tao cái đó thana vào mà tin theo xe đi băng khana bác sĩ suar ano tunna phayu lama dek jara suar tata mo ki tong kha petum bo ano nai dek na phayu petum tawara doi jamana maya gari Iko yang ani gori ketar Iko gift na ya na ani friend yak si konjak to pani umayo ya koi mosang liya tabo khang rada nogoro thang tongo aro nisimi obichoroni gari manu ke obichoroni gari khawoi ang thangsinai ang phai shopai ka nogo obichorono norok obichorono hamjuk sokpayoni sausin norok sungi toko bainang biang hamjuk thakai nang kang obichorono no sokpaikha angkai agartala ni simi obichoron bo chalmani jom takarjola bai agartala sugno 1 hour no nango angkai tabuk angkai nogo sokpaijak angkai babano khibima phayuka aram nangya angkai bo aro parao tabuk baba kumui bai tongo agartalawo asa tongthokjaya pu angkai ang teise thangpinai hangrai furo angkai tabuk sokpai khawa tabuk oro samung rokoma khaijangnai tongpo angkai tabuk ang mato kogranai wasin bokrok sunya bokrok mihim dongkha angkai tesha tongoi ayango thanai ama song ayang ama song tongma jaga norok sungut norok tangai kajang ma dogolo kun ngo cha khanai nai alka cha khanai nai nok hasal onok ketal bai ayang nok kejam dalagan hasal ang no funogane tangai chung alka chana nangkha haibena chung aro songoi chao tabuk sarigo aro songoi chainai angkai aro songoi chao oro songjo oro songko mui tunai chao ta amano angkai ang tak fresh ngana narok nai tong ni blog no paisa jorate anda naikya tetu busa
Cikun dia burun jani phayujin nogo. Pon mai bo cari rekha. Yang phadi yang phadi mon tam bung pharna ka. Tong thuk jau. Kabang mana cakha? Oh, nang mai cakha. Ay. Tabuk ayang masong ni ano ko mamu songnan thang tong wi yong song rok nana song rok tong bai borong thajing go cha rok nang na phai mani borong thajing go anno go phai mani ke tabuk ayang go thang tong nai bisuk cha lai tong kha ang rok na sawan koi minute nang orange mi anok ama song tong ma jaga go sok pai kya 8 minutes now sok pai nani hi nangan juta war mani alto nangan juta war mani wow buti khum ai thukka ai thuk suka mo to alto apa hin straight achu gitung tat chala hamani obi choroni dal bora ang tabuk asong nai full copy bai nare lai pata of an bakhani lai pata sok pai khano go mai rok sabai nai he mai sama log no himi ma phadi ba ro 10 minute lama pro box sai thanga moi rok thobai kam apro mai sa lai pro videos khaimalia ma moi rok pogui tong ga gaita kumoi song rok tongo kai ba sei song rok dara song rok tongo kai punok semali na next time punogana ngai tagu orang mang senugan ngai aste hai nugwen ngai tabu le mat fushina am pakne keng thaga mat fushinai deng suka parang kim phevani abuk skin care khaigana skin care khaya balok suko ngai jotano horka ham te new year rok bo phaina ka suka ngai norok celebrate da khaina nai bai comment khai sabai din rok bom te celebrate khaina nai new year ngai jotano no horka ham tata